Musidɓe heɗitiiɓe men, sen ngari e kumpite men lanndike on, si tawi woni hiɗon e jam, onon fof ɓeynguureeji mon, yo Allah taw ɗum. On acca hakke men humpitan ko fewndi e nder ndi leydi men e nde jumaande ɗo, ñande 25 lewru septembre. Fewndo saa'i ɗo e fewndo ka men hikkori e nokkuure Ouakam, Cité Assemblée, ko jeyaa e nder kañum kadi Sénégal. On acca hakke men humpitan ko fewndi e nder ndi leydi men, adoren ko ɓuri e fewndaade, mi anndina wondema haray e sengo kañum tumbondira hakkunde ɓe humpitayɓe o hooreejo sengo opposition guinéen, Elhadj Cellou Dalein Diallo, hooreejo e sengo kañum o parti UFDG, parti ɓurɗo on mawnude e nder ndi leydi la Guinée. Haray ɓe waɗuno yewtereeji ko yowitii ko batte ɗi konnguɗi haa jooni kanko lanɗo leydi ndi. Hiɗon anndi Elhadj Cellou Dalein Diallo o hiɓe tawano e ɗe woote e kañum kadi présidentielle 2010, présidentielle 2015 e woote kañum kadi e fiima suɓagol wano ɓe député ɓe ka leydi men ɗo, ɓe tawti ɗum kadi e nokkeeli men ɗin. Haray noon gila nde ma e Sénégal, Dakar ɗo, kañum kadi yewtereeji ɓe waɗuno kamɓe humpitayɓe ɓen, ɓe waɗi konnguɗi maɓɓe ɗin. E ɓawto kañum lanɗo leydi ndin fewndo saa'i ɗo, ɗum ko professeur Alpha Condé waɗugo konnguɗi e konnguɗi e wonayɗi sabu leydi e gere waɗa ɗon. E konnguɗi affaire leñi leñi, aray ɓe yewtuno kamɓe kadi ko yowitii ɗum ɗon. Aray Elhadj Cellou Dalein Diallo holluno wondema e sengo ɗe yewtereeji maɓɓe, wo e kanko Alpha Condé gila nde ma o laami, hino anndaa wo ko yimɓe ɗiɗo ɓuri hannde ɗuuɗude leydi la Guinée ndi, ko maninkaaɓe ɓen e fulɓe ɓen. Wo non, kono kanko o maraali piiji ɗiɗi sina bonnindirgo hakkunde e ɓe yimɓe ɓurɓe e fewndo saa'i ɗo e ɗuuɗude e nder e leydi ndin. Wo haray no hiɗon anndi wano ñande 19 lewru septembre, wano e nokkuure Kankan ñande ɓe fuɗɗotono waɗugo ɗi campagne ji maɓɓe, kanko Alpha Condé o waɗuno ɗo yewtereeji hollugo wondema wo kala e mum wotanɗo maninkaajo hara na jeyaaɗo ka RPG Arc-en-Ciel, wo haray no wayi wa si a wotani Cellou Dalein, Cellou Dalein non wondema ko aaden e jeyaaɗo e nder Fuuta e Jalon. Haray noon tippude e ɗin konnguɗi ɗon, kañum Elhadj Cellou Dalein Diallo waɗuno yewtere mum nden, kañum kadi holli wondema e fewndo saa'i ɗo wo haray kamɓe ɓe laamotaako fii innugol e ko ɓe pullo, maa ko ɓe maninka, maa ko ɓe soosoojo, maa ko ɓe forestier-jo. Kamɓe ko ɓe woni laamanaade ko jamaa la Guinée on. Wono hino anndaa wano ɗii leñi ɗoo ɗiɗi ko yaata wano telema feccere e leydi ndin, ko kamɓe woni e ko woni ton. Ko yaata wano telema embere wano miliyon 12, haray o jamaa ɗo pullo e maninka no waawi e kañum kadi e nootaade e innde mum. Wo haray noon tippude ɗum, iwtataade ko ɓe pullo Fuuta. Kono noon wonaa e innde Fuuta ɓe woni e ko ɓe yaltiri laamu, wondema ko ɓe yaltiri ko fiima e jamaa la Guinée on fow, e ɓayti ko jamaa on fow woni e ko waawata ɓe e suɓaade fii ardagol e leydi e men ndi. Haray fahima kamɓe ɓe holli wo ko ɗum woni tooɗe ɓe woni haɓude e fii ɓe yimɓe ko senndindirte ko waɗa leñi leñi e nokkeeli ɗin. Wo kamɓe haray ɗum ɗon ɓe jaɓaali ɗum ɗon. Fahima ɓe holluno wondema ngode yewtereeji maɓɓe, wo haray kamɓe ko ɓe kandidaajo jamaa la Guinée on, wonaa ɓe kandidaajo kañum kadi e Fuuta e Jalon. Haray noon tippude ɗum ɗon, hiɓe toro jamaa on yo ɓeydu waɗugo hoolaare e maɓɓe, e ɓe fellita kadi si ɓe hendike laamu ngu fow hettay ko wiyetee kon haqqe mum on ka leydi ɗon. Haray wonaa fii innugol ko fii aaden gooto ɓe woni e laamanaade. Wo haray no hino anndaa fewndo saa'i ɗo, wo yimɓe buy reedu mum no taƴi fii ɗee woote saatiiɗe ɗo. Wo kono yo jamaa on waawu hoolaade huunde wootere, wo wano ɗii lebbi tati sakkitori ɗo, yimɓe ɓen e maanaa ɓe o ɓuri ɓen sikkude no hoolinoo mo, ɓe hutinoke mo, ɓe hibbiino mo e senngo kuuɗe makko bonɗe ɗe o jokki ɗen. Wo yimɓe ɓen kadi waawu hoolaade huunde wootere, si woote ɗen waɗii, ɓe piyay Alpha Condé, ɓe konta kadi e ñiiƴe makko ɗen. E fahima ɓe holluno wondema wo si tawi woni ɗe woote waɗi, yo jamaa on anndu si tawi woni ko élection lamminta goɗɗo, e pellet haray ɓe wonoyay aaden fooluɗo e fii ɗe woote e saatiiɗe fewndo saa'i ɗo. Haray tippude ɗum ɗon, Elhadj Cellou Dalein Diallo no tori jamaa on wondema yo mo kala e yo geru hetta kartowal mum ngal ñande woote ɗe yaha e wootoya. Haray non wano e kañum Elhadj Cellou Dalein Diallo holluno wondema wo cippiro moolanaango wo ɓe ɓe waɗi e fii no jamaa on fow tawtira ɗee woote. Wo kono, wo kanko Alpha Condé no hoore makko nden sattiri non, o newnaali wano jamaa Senegal on woota. O tawaaka, o jaɓaali yo ɓee ɗoo yimɓe Senegal ɓen yo waaw tawtude ɗee woote saatiiɗe. Wo kono non ɓe ɓeyday waɗude e wakkilaare moolanaande fii ndaarugol si tawii waaway gasude. Wo welataa non fii ɓaytiiɗo on anndi wonaa ɗo cippireede on ko aade mo maraa yurmeende mo anndaa ko wiyetee e sariya. Men anndintinay on wano kañum Professeur Alpha Condé, ka ɓe fewndo, ka ɓe fewndi ɗo, hiɓe faalaa laamu, ɓe heɓiino duuɓi 82, e fewndo kadi 2010 ɓe tawano e kañum kadi e ɓee candidat ɓe yawnooɓe ɗen woote, e taw kamɓe woni premier président ɓe nata démocratiquement laamiiɗo e leydi Lagine ndi, gila nde ma indépendance on waɗi 1958. Fayma, e nder ɗee kumpite wonde ɗo mi anndi non fewndo saa'i ɗo haray ko militant jo, kañum kadi UFDG, wano e nokkuure e Kankan woni e ko tufa e laɓi. Haray non on ɗon Ousmane Kanté, ko non woni ko wiyetee ko militant jo UFDG. Haray e sengo ko sifi ko ɓawto yaltugol makko ko labtaani, wo ko e alarba on, kiikiiɗe no weetude wano e kañum o alkamisa, wo hiɓe wenngude toon drapeau UFDG, parce que himo tawa e ɓe membre ɓe e jeyaaɓe wano e nde mojobere wiyeteende Mouvement Cellou Dalein Diallo 2020. Haray no ɓe tawi himo yowa ɗon drapeau, goɗɗo wi wo taw wenngu ɗon drapeau, wo so wenngi ɗon drapeau na ko sikki ko. Kanko yon ɗon ɓe sonki ɗon seeɗa, o wi o drapeau ɗo o wenngay mo. Won tuma o continue o wenngi drapeau on. Wo hari on tuma ɓe ɗuuɗa ɓe yahi, ɓe ardoyi kadi ɓe buy, e tawi hiɓe ɗuuɗi moƴƴa ko ɓe ari ɗo, wo ɓe ari ɓe tawi mo jooɗi e hoore moto. Wo ɓe lanndi mo ɓenni ko fii honɗun wennganɗaa o drapeau ɗo, men innano ta wenngu. Won tuma o inni wo he, hiɗon anndi wo ka leydi ɗo, wo kala no mari kandidaajo, wo fii ɓe ta waddu en, hiɗon mari kandidaajo, himen mari kandidaajo. E donc yo mo kala e men jokku kandidaajo mun, on jokka ɗe woote e saatiiɗe fewndo o saa'i ɗo. Wo kon tuma goɗɗo goo ardi ɓaawo makko, noddi mo, o yeƴƴiti tun, wo oya ƴetti laɓi kin cukki mo, e kañum kadi ka ley ɓernde. Haray non Alla waɗi e laɓi kin woɗɗanooki moƴƴa, yimɓe ɓen dogini mo moƴƴa, naɓi mo ka labtaani. O inni non, wo alhamdulillahi, wonde mo weltanike e ɓe militant ɓe UFDG. Fii honɗun wo a innata ko jemma woni ko tufira. Jama on ɗuuɗuno ka labtaani ton, wo a innay haray si tawi ko ñalorma woni ko tufa. E kadi yimɓe ɓe mo kala immino dari fii wallitagol mo no wonkii makko ki e daɗira. Wo haray non ɗun ittitaali mo ko UFDG. Ko ɗon woni ko wonata mo hooli kadi mo tambi on waawoyay foolude fii ɗe woote saatiiɗe ka leydi men. Mi anndintinantooɗe e ɓawto jinduru kañum Elhadj Cellou Dalein Diallo, haray ɓe hewtiti hannde e nokkuure Conakry. Ɓe hewtuno wano ka aéroport Conakry gila ndema 15 heures. Yo waaw anndude de 15 heures à 18 heures. Ɓe waawaali feƴƴude rond-point Bambeto on. Haray ko telema wano 18 heures 44 minutes ɓe waawi e taƴutugo ka rond-point e Bambeto ɗo. Haray non jamaa ɗuuɗuɓe waawno nootaade yalta ɗo to Elhadj Cellou Dalein Diallo hootugol ka makko e nokkuure e Dixinn. Haray ɓe rewno Bambeto ɗo, ɓe ari ɓe feƴƴiri ka rond-point Hamdallaye, e ɓe ari haa ka fewndo e siège e maɓɓe. Men wariti humpondirde e maɓɓe, hari ɓe hewti e mogo ka siège ɗon, e fiima e kañum kadi ɗowtudugol ɓe e nokkuure e Dixinn. Ɗum wonno welo welo mawngo. Hari Elhadj Cellou Dalein Diallo no wattino veste labaaɗo, yahuno haa tawi ko ɓe ittu on. Yawno haa hay bavette maɓɓe on, tawi ko ɓe itta mo tellement welo welo e kañum kadi ko wonuno ko e hoore laawi ɗi. E kala yi'uɗo ɓe hino faala hoccaade fiɗo e hoore otowal ka ɓe wonuno ɗon. Haray no hiɓe wonduno e sonna maɓɓe Hajji Halimatu Dalein Diallo, e jamaa ɗuuɗuɓe, maanaa membre ɓe tawaaɓe kañum kadi ka bureau ton, ɗum ka parti UFDG, iwruɓe wano e nokkeeli buy wonno ko hewtunoo ɗo fii jaɓɓagol kañum Elhadj Cellou Dalein Diallo. Yewtereeji ɗi ɓe yewti ɗin men aray e mon janngo, maa ɗum e tenen aroowo, inchallah, mi ñoggana on e kalum discours mo ɓe waawnoo waɗude ɗon on, ɓayti ko men wayritoto humpondirde, hari ɓe waawaali waɗude e yewtere, ko ɗum woni tawde ko niɓɓini men e fiima no men waɗira e ɗe e kumpite. Haray kono foy e mon, inchallah, ko ɓe waɗi ko yewtere ɗon, mi waawoyay eɓɓindaade fii no waawon humpitoraade ko honɗum woni ko Elhadj Cellou Dalein Diallo wonnoo ko ñogganno jamaa on, e maanaa no kañum o politique fewndori e nder e leydi men ndi. Musidɓe heɗitiiɓe men, Jokkitoɗen ɗo, mi anndintina on wonndema hiɗon anndi fewndo saa'i ɗo hare campagne ji ɗin fuɗɗike ka leydi men. E kañum non wano professeur Alpha Condé tawgo nde nawnaare no daaki ka leydi Lagine, hiɓe reeni fota yahugol e fee jamaa maɓɓe. Ko ɗum waɗi si tawi gila nde ma kamɓe o campagne waɗa, ɓe tumbitaake hakkunde yimɓe ɓen. Ko mbodo woni ko ɓe huutorta, ɓe waɗa internet ton ka suudu maɓɓe ton. Yahuɓe ɓe e maanaa ka terrain nodda ɓe mbodo, ɓe yewtida e jamaa maɓɓe on. Haray ko e batte ɗum ɗon woni wano e nokkuure Manjana, ɓe waawno yahugol ɗon, ɓe yalta fii ma e kañum kadi waɗugol ko wiyetee kon campagne. Kono ñallal ngal fow ɓe ñalli ɗon, kono nafoore heɓanooki e mum. Haray non wooduno goɗɗo goo mo ɓe immini fii yahugol ɗon, kono ella moolanaaɗo waɗuno e maanaa problème technique heɓino, e ko ɓe yangi kon fow, militanɓe ɓen ko nooti kon fow, ɓe waawaano yewtudude e kañum professeur Alpha Condé. Haray ɓe holli wonndema ila pir haa mir haa e telen makka 17 heures fayda yonata ɗon, ɓe no dari e naange muusunge non, wo ko ɓen woni ko wi'aa ɗon professeur Alpha Condé hewti ko yewta, tawi ko woni ko yewtude laaɓa, naange no ɗuuɗi, e kadi e mbodo ngon hari e laaɓa, ɗum wonani e kañum jamaa on mettu ɓernde. Ɓe iwri ɗon an men min men, woɓɓe no siiɓitoo, woɓɓe e moodi iw ɗon taw ɓernde mun nde wela. Haray kadi no e nder ɗum ɗon wano yahunooɓe ɓe men yewtuduno e woɓɓe e maɓɓe, ɓe holli men wonndema e neema ɓe nootike ɗon, kono haray ɗo wonaa hoore ɓay ɓernde maɓɓe no weltani wano kañum lanɗo leydi ndi, wonndema haray kañum lanɗo leydi ndi himo haani e kañum kadi wattande yiila e fii ma ngurndan maɓɓe ɗan ton. Wo kañum ɓe ministre ɓe woni ɓe jinndude fewndo saa'i ɗo waɗugol e kañum ɗi campagne ji, ɓe yi'ani hoore maɓɓe ɗi laawi, ɓe anndani hoore maɓɓe ko haa honto woni ko ɓe sonjori e fii anngal laawi. Kono yewtere ɓay kañum lanɗo leydi ndi laaɓaano, juutaano, ɓe anndaa ko honɗum woni ko ɓe faalanoo ɓe yewtude, ko woni tun wo konnguɗi ɗiɗi ɓe waawno maanditaade o fodii ɓe kadi. Wo aray o wallitoto ɓe fii no ɗi laawi moƴƴira, ɓe heɓoya kadi ngurndan e moƴƴuɗan. Fayma, e nder ɗe kumpite men wano e nokkuure Sigiri fewndo saa'i ɗo haray ko kañum maire on e Kintiña woni ko sorti e ley laɓɓun ka seeɗa ni haɗi ɓe sahimbinama. E kañum kadi no, kanko commune on, commune rural e Kintiña on, ko kanko woni hooreejo on ɗon. Aray non yo assemblée nationale e kañum kadi fewndo saa'i ɗo mo tawa e wonuɓe ɓen e nokkuure nde. Haray ko e nde alkamisaare feƴƴunde ɗo, haray wano o ɗo tawata woni ko suka jogiiɗo e laɓi, ari e ka commune, juhi mo seeɗa ni sahimbina mo. Honorable Bala e Camara, haray ko barki e Allahu Taala on tu waawi mo yaltinde ɗon, si ma ɗum hari seeɗa ni on arnooɗo ɗon faalaa mo e sahimbinde. E ko honɗum no woni sabu haa ɓe faalaa mo sahimbinde e nokkuure nden ton? Haray ɗum ɗon laaɓaali fota. Aray non ɓe inni wo hiɓe ƴettude pehe ko ɓuri e yaawude. Ɓe waɗa tefoore nden, ɓe haanuɓe waɗugol tefoore nden, ɓe tefana ɓe e fii anndugol ko hombo woni ko faalaa sahimbingol mo. Honorable e Bala e kañum kadi Camara o, o holli wondema o e kañum kadi e faalanooɗo e sahimbinde mo, wo ko aaden tawoowo hari mo ƴettano e nokkuure gollugol wano ka sagga. Haray non, wano e haananooɓe ƴetteede ɗe ɓen e fii gollugol ka saggo wo, kono non o heɓaano fii gollugol ka saggo ton. O anndaa non ko mone ɗum ɗon woni ko on jogitanii mo ba, ko goɗɗo goo woni ko immini mo ba, kono huunde taw laaɓaali wo tefoore nden no waɗude. On tuma ko woni wo ɓe waaway artude e men, e waawen humpitaade kon ɗum woni ko fewndi e nokkeeli ɗi. Men anndintina musidɓe heɗitiiɓe men fewndo saa'i ɗo, e ɗo yen jokkitaade ɗe kumpite, e kala faalaaɗo naatugol ka fans club Oumou Ba, e fewndo saa'i ɗo haray himen toro on tintudugol wano kañum Alaji Souleymane e kañum kadi Ba wontiranɓe hedde e Koloma, numéro téléphone maɓɓe on ka 628. O yaafoto ka 622 17 37 77. Min ni numéro Alaji Souleymane on ka 622 17 37 77. E fayma ka sengo e ɗe kumpite men, mi anndintina wano ɗi terenji wonaɗe yeeyede fewndo saa'i ɗo e nokkeeli men ɗi. E si tawi woni hiɗon faala e terenji ɗin kilande ma, e kañum kadi Koya haa hewta Kuriya Mambiyaatu, numéro téléphone maɓɓe on ka 629 24 11 81. Min ni Koya, kañum kadi Kuriya e Mambiya, kaka 629 24 11 81. Si tawi woni kaka saare Conakry woni e ko wonu ɗon, e sen tintidi wano e ɓe, e maketeeɓe Tunkara ɗo, numéro téléphone maɓɓe on, haray on waaway e kañum kadi humpitaade ko honno woni ko terenji ɗi waalori ka 622 46 57 02. Min ni si ko Conakry faalira ɗon hilande ma wano e cimenterie, Sonfonia, Kuza, Bambitu, Hamdallah, Yanongo, haa moodi Conakry on, si ɗon faala on noddi ɓe ɗo ka 622 46 57 02, ɓe waaway on humpitaade e fii matumbe leydi ɗen no waalori non. Fayma e sengo kañum kadi ɗe kumpite men, mi anndintina wondema carte je ɗen ka staff Hajja Alimatu Dalen Diallo fewndo saa'i ɗo, e si on noddi Ummu Poreda ka, on waaway humpitaade ka 628 43 69 82. Min ni ka 628 43 69 82. Mi anndintina wondema ka wallindira fii ñawndi ga haray jama on no tora e ɓeydugol e kañum kadi tambitagol e mojobere nde wondema si ko mo semmi, si ko 1000 francs CFA, si ko euro gooto ma dollar gooto, hara hiɓe weltani jama on, hiɓe inna ɓe e ko saɗi maɓɓe, sengo kañum ka wallindira e fii e ñawndi ga. Fayma. E nder e ɗum ɗon haa jooni, kañum kadi men anndintina wondema ka mojobere diaspora, e kañum kadi e développement, haray ɓe toro e jama on fota e tambitago mojobere nden ka diaspora e développement e ɓayti golleeji buy no woni no ko fewndi e nokkeeri ndi. E kono noon, inchallah, e ley kongo kañum président ton ka diaspora e développement e pehe kala ko wona e ƴetteede e nokkuure nden, ɓe waawa yartude e men, ɓe holla en programme ji ɗi, e maana ko ɓe fewndini kon fii ka diaspora e développement. Fayma, jokkitoɗen nde kumpite. Mi anndinan fewndo saa'i ɗo résultat baccalauréat unique session 2020, ɗum ɗon o waawi e yaltude e fewndo saa'i ɗo. Haray non ko yaata wano kañum kadi pourcentage ji ɗi 44 e feƴƴa wano fawa seeɗa wano ka 43%, e maana 44,43%. Ko ɗum woni ko waawi heɓude e sengo kañum kadi ɗi foolutirooji baccalauréat unique session 2020. Haray non hino annda wondema hino wooduno yimɓe ɗuuɗuɓe e tawtunooɓe fii ɗi bakkaji ɗo, kono non haray e ngal ɗo kadi wano no woowiri non, ko ɗum wi'etee bakk on waawaali heɓaade e sengo kañum e nokkeeli men ɗin. Kono fof e mum ɓayti haray wooda e seeɗaaɓe heɓuɓe. Haray wano e nokkuure Masanta, hiɗon anndi Ummu Ba humputuno, no wooduno sonnaajo go'o e sowinooɗo yahunooɗo waɗugol bakka, ka yahi waɗugol ton, ko ton woni ko ŋata on e fiɗi mo. Aysatu Sumaworo, ko non woni ko wiyetee. Haray ñande e kañum kadi matière français on ko ɓe waɗayno, o holli wondema wano e nokkuure Zérékoré wo o naatuno ka classe bimbi, kono ko o yahata taw hari koyɗe makko ɗen no heewi haa ko karan woni townirde koyɗe makko ɗen. Kono le o eti, o yahi, o waɗi e kañum kadi première matière makko wo, kono taw ko o naati bimbi, hari go yo fuɗɗaama mum seede e seeɗa wo, kono o ŋaññili ɗon. O muññi, o geri no o waɗira e kañum kadi e première épreuve on, ɗum ko français on. Wo ɓay ɓe gayni ɗum ɗon, wo tawi hari mo faalaama ñaamude, hari mo faala yaltugo. Wo kono inni o immo, wo tawi hannde kadi o waawata immaade. Wo kono le o wakkili ɗon, o jokkiti haa o waɗi deuxième matière o. Wo kono ɓay ɓe, ko ɓe gaynata deuxième matière on, kanko ko gaynata winndugol, wo hari tawi jooni e ŋata on muusiimo. Wo on tuma non, o tawi hannde kadi o waawata ka o rannduno feewi makko on ɗon. O eɓɓi o immo, o tawi o waawata wonde wootere non o siiki. Ɓay o siiki, e tawi ɓay ka lekkol on woni ɗon, iwgol ɗon yaha haa ka travaux wono pooɗi moƴƴa. Wo ko on tuma woni hooreeɓe ɓen noddi ɗon kisan ambulance, ɓe arani mo ka lekkol, alhamdulillahi, ɓe dogini mo heña ka labutaani, o yahi o jibini boobooɓe ɗiɗo, jiwo e gorko. Haray non o tawano heɓuɓe ɓen bakka on hikka, ɗum woni kadi welo welo mawngo e polgal sonnaaɓe ɓe wakkilaare e senngo kañum ndi cippirooji e maana courage, ko sonnaaɓe ɓen mari kon e hakkunde e kañum kadi ɓe duhiiɓe ka baŋŋe kañum e cippirooji e maana foolotirooji ko waɗata e leydi men ndi. Fayma, Jokkitoɗen ɗon e senngo ɗe kumpite mi anndino e fii ɗe woote e saatiiɗe fewndo saa'i ɗo. Hare kañum Étienne Soropogui holli wondema himo tawa e tambiiɓe ɓen Elhadj Cellou Dalein Diallo e fii ɗe woote saatiiɗe fewndo saa'i ɗo. Ko e batte ɗum ɗon woni ko waɗuno conférence de presse hollugo wondema ma no semmbingo konnguɗi makko ɗin pellet o tamboto kañum Elhadj Cellou Dalein Diallo fii yo laamo hikka on wo. Non ko e tawgo wano kanko o lanɗo leydi haray ko haanuno kon e kañum kadi, o haanaano tawtugol ɗe woote saatiiɗe ɗo wo, kono ɓay o teddinaali sariya wo, kamɓe kadi ɓe reway kore payande fii ma no Elhadj Cellou Dalein Diallo o hewtiroya e nokkuure nden. Déjà himo anndi e kanko professeur Alpha Condé wo, si woote ɗen hari ko laaɓuɗi, o maraamo daroda ɗo wo, hay ko tawoowo politicien jo mo anndaaka on, so o yaadi Alpha Condé ka woote wo, on tigi piyoyay Alpha Condé. Ko ɗum waɗi si tawi kanko o feññini, feññini wondema o tamboto kañum Elhadj Cellou Dalein Diallo e fii ma ɗe woote saatiiɗe e nokkuure men nden. Fayma, jokkitoɗen fewndo saa'i ɗo, mi anndina on wondema fewndo ɗo ni, haray e nokkeeli men ɗin ko yowitii kon wano e baŋŋe e kañum ɗe kumpite men. Hiɗon anndi e kañum kadi Ceerno Nuuhu, e kañum kadi ñaawoore no hakkunde makko e Ustaaz Tayibu. Haray kadi neeɓataa ñaawoore nden fuɗɗito e nokkeeli men ɗin. Ceerno Nuuhu Jallo o, e kañum kadi e Ustaaz Tayibu hino jogondirnoo neeɓi fii affaire jawle e maanaa ñamaande e ko wonunoo hakkunde maɓɓe e hakkunde e kañum kadi e Ceerno Nuuhu o e sonnaajo Ustaaz Tayibu on, tawata ko Ustaaz Tayibu wonnoo garanti fii e ɗin mbuuɗi ko woni hakkundeeji maɓɓe. Ñaawaama, ñaawitaama, ñaawaama, ñaawitaama. Kene ɓe inna ko e kañum Ceerno Nuuhu mari goonga, kene ɓe inna ko Ustaaz Tayibu. Haa jooni huunde ko woni daraaki hakkundeeji maɓɓe. E ko ɗum waɗi si tawi ngal ɗo kadi ɓe holli ñaawoore nden no haani fuɗɗitaade ñande 9 lewru octobre. E fii ma haa jooni ɓeydugol waɗugol tefoore nden ko hombo woni ko mari goonga e nder nduu muraadu. Haray noon tippude e ɗum ɗon kañum suudu ñaawirdu ndun no holli wo ɓe ɓeydi waɗugol tefoore maɓɓe nde e fii ma kañum kadi anndugol haa jooni ko honɗum woni e nder nduu muraadu e fii ma yo waawu laaɓande jamaa on ko honɗum woni e ko jokkaa e senngo kañum suudu e ñaawirdu ndu. Fayma, hannde on ka gaynten ɗo ɗe kumpite men, musidɓe heɗitiiɓe men, mi antina on wonde may ɓawto kañum feƴƴingo Ceerno Jaka Soirée fewndo saa'i ɗo, hiɗon anndi ɓe tawa e ɓe humpitay ɓe nun ka ɗemngal e Pular ka radio e télévision nationale wondude e Hajja Mariama Kankala be Balde. Haray noon e kañum Ceerno Jaka Soirée ɓe feƴƴinno ñande e kañum kadi alarbaare feƴƴunde nden ɗo weetay e alkamisa. E talaata kan on yaafoto no weetude e alarba woni ko ɓe feƴƴini. Aray no fewndo saa'i ɗo hiwrondira ngal haa jooni no jokkaa ka ɓeynguureeji. Aray noon ko no woni ko programme on fokkitiri. Ɓe inni wondema e asewe ñande 26 lewru septembre e fure on weeɓitoyte ka labtaani fewndo saa'i ɗo ka fure on woniri ɗon. Ɗum ko ka labtaani sino-guinéen 10 heures on si yoni haa e 11 heures. E alati on ñande 27 lewru septembre, e fure on ittete Conakry ɗo fii nattugol ɓe Mali e Yembere, ɓe surra ɓe e tene. Ñande 28 e lewru e septembre ka fulasu maɓɓe. Haray innde am mi Umu Ba, e innde mawno heɗitotooɓe ɓen fow e ɗe kumpite men. Haray en torike ɓeynguureeji ɓe Soirée ɓen ɓe Mali haa kañum kadi Yembere, haray yarlagol yarlanooɓe, sengo kañum wondigal ngal e nokkeeli men ɗi. Mi weltani kon fota e ko accitoto saaji mon ɗi fii humpitagol ko fewndi kon ka leydi men. Umu Ba humpiti on ko fewndi ka côté technique, kanko Amadou Diallo ko wallitoto en sengo page men Facebook. Inchallah, wa si mo yowo mo e saaji goo kadi mi artoya e mo. Wassalam.